Sientes que aprietas o rechinas tus dientes durante el día o durante la noche, despiertas y sientes mucha presión o dolor en la mandíbula, eso puede ser bruxismo. Es un trastorno el cual está caracterizado por hacer movimientos involuntarios y también movimientos voluntarios. Principalmente este comportamiento está asociado a niveles muy altos de estrés, también como problemas emocionales y también el resultado de una mala alineación dental. Si este bruxismo no es tratado, nos puede llevar a problemas dentales serios, como desgaste excesivos, fracturas o problemas en la articulación temporomandibular. Por eso es importante buscar ayuda si presentas alguno de estos síntomas. Si tienes alguna duda, déjalo en los comentarios.